Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Енре халӑх инвентаризацийӗ пуҫланнӑ. Ӑна усӑ курман ҫӗрсене палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пушӑ лаптӑксен хуҫисене мӗнле майпа шыраса тупӗҫ тата патшалӑх пурлӑхӗпе усӑ курнӑ чухне тухӑҫлӑха еплерех ӳстермелле? Ҫакна паян правительство комиссийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ҫӗр лаптӑкӗсене шута илес ӗҫе тата вӗсемпе усӑ курнине тӗрӗслесе тӑмалли йӗркене вӗҫне ҫитермеллине каланӑччӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе туллин усӑ курни вырӑнти бюджета пуянлатма, социаллӑ ыйтусене татса пама пулӑшать. Анчах та малтан ҫав усӑ курман ҫӗрсене тупса палӑртмалла. Ҫитес икӗ ҫул хушшинче пушӑ выртакан ҫӗрсен регистрацине вӗҫлемелле. Ҫак вӑхӑтра тухӑҫлӑ усӑ курман тата пушӑ выртакан ҫӗр лаптӑкӗсен реестрне туса пӗтермелле. Ҫӗр лаптӑкӗсен шырав ӗҫне обществӑна явӑҫтарасшӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ ӑна халӑх инвентаризацийӗ тенӗ. Ҫак тӗлӗшпе хула сайтӗнче уйрӑм баннер йӗркеленӗ ӗнтӗ. Енчен те эсир усӑсӑр выртакан ҫӗр пуррине пӗлетӗр пулсан сайтра кӑтартнӑ телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. Лаптӑка тӗрӗслесе информацие реестра кӗртӗҫ. Халӑх инвентаризацийӗ вӑхӑтӗнче ял тӑрӑхӗсен ҫӗрӗсене шута илеҫҫӗ. Ӑна икӗ тапхӑрпа ирттерме палӑртнӑ. Чи малтанах пушӑ выртакан хуҫасӑр ҫӗр лаптӑкӗсене шута илессине йӗркелӗҫ. Унтан ҫӗр лаптӑкӗпе мӗнле усӑ курассине палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт центрне хута ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Ӑна Олимпийский стадионпа пӗрлештерӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх пурлӑхӗпе тӗллевлӗ усӑ курма май пулӗ.